Stigli smo. Dakle, stigli smo Neretva, Hrvatska, Ploče, deca Mombasa. Neki mali uvod da napravimo. Boškić Danilo, Repčov tim, Stipe naš domaćin, objašnjava kuda idemo. Aleksa Grčvar se krstio. Sad će. Ravno do jezera Kut. To je neki uvod, vidimo se kasnije. Pa je. Sa nekim od ulova. Boškić, nasmij se, ovo nam je koji četvrti Basić, tebi treći, meni prvi nažalost. Ali bitno je da radi. Ide. Evo, pejzaž malo da snimamo, da vidite vi ovo je pravi rezobas. Ovo je fantazija. Fantazija. Naložio sam na to brzo, a? Džavo. U suvotici. Tako prećaci i to. Gdje si? Davare? Evo me u Americi. Evo, znaš kako je ovdje? Ovdje ti ko u Americi. Ko što si gledao na filmovima. Sve su kanali, gubiš se po kanalima, evo ja i Jopa, brate, ne znam ovo što ide. Bukvalno, znaš, raj. Ima se, sad sam imao 4 komada. 4 komada sam ja imao, Jopa jednog. Najveći debit. Za sad. Po brate, malo li? Pa da. Top. Već ima ovo jedno bilo. Imamo ove i mada. A brate, bukvalno, ono, Amerika, razumeš? Uđeš u kanal i iz kanala u kanal, iz kanala u kanal i tako. Račva se, ono, ogromno je. Mislim, kao prvo to. To neko veliko jezero da smo mi trebali... Evo ti, pusti ovaj pičku, umaj, nema se. Ajde, važi, čao. Ajde, čao. Sad ću ja probati. Evo dobro. Probati. Skinu s ulici. Evo ga. Pa nije baš da je malo. Neko, ostaje sam ti nešto upecaš. Bara. Pa dobro. Okej. Možda još jedan tamo. Hvala Boškić. Šta? Uvijek. A imamo dobri snimaka.
bok. Pa to bi trebalo. Kažem, to ću mi prebaciti, Hoću. neću ti ja USB ili tako nešto, pa da ja to dam ovima. Čaj Prebacit bilo. ću. Zategnem košnicu. Vidiš, ima ih tu sad uvala još jedna, brate. A? Dobri su jevi. Ludilo. U Hrvatskoj. A ući ćemo mi i tu, brate. Sve se snimio. Sad stavim manjeg svega. Nalazim sečinu peticu. I moje nešto kraće. Znam se više ljudi. Jedi, brate, ja ću opet se... Sada nas nema opet. Ovo je Tirkizije. I ovdje imam tu, aj, bra. Kako ti kažeš? Iako u Meksiku. Samo što ovdje vidiš gdje bacaš. I nije duboko. Da. Gdje su ovi kreteni? Snimam je. Zamenu je ovdje tu ploču.
Vedrani ovaj. Ha? Vedrani ovaj. Mislim da su oni to. Možda. Takav čamac je. Pa ne znam jedan. Možda se i ovo tako. A opet ne vidim što mi grozno. Znamo kako se zove taj Pa- plastik od bude, ne? Da. Znamo za to. Šta je ovo se jeba? Vršci. Jeba. Ne znam. Pa što bi nas stigao. Vidi ko je. Dozvole, molim! E, mi imamo protekciju danas ovdje na ovoj vodi. Gledaj ove budale koje vama dao vola. Šta mi si napecali, odvalili ribu? Pa i mi smo isto. Pa imali smo. Imali smo 11 komade i još nam toliko otpalo. Majke mi. Ja imao jednog kilaša, on kilaša. Ja sam imao jednog 800, 900, ja 700 grama. Ovdje smo sada iščačkali 5 komada smo imali ovdje. Omladići, dobrodošli. Kako ste? Ja sam Pavo, vaš domaćin. Drago nam je. Jel se vi snalazite? Da. Kao lagano, uz vetar. Evo ide ja njih odvez do jezera da znate Bog vam. Bog. Ja ću njih odvez do jezera, ali kad se morate iz jezera vraćati, morate paziti za povratak. Jer ste htjeli van tu, stotine kanala za nazad, samo jedan ispravo. Da. Pa ima. Što? Ima. Šta ovo je? Spičili, mi promašili put, otišli skroz. Kako, ko vas je našao? Brate, Vratili se. oni su dole konovi. Bog Nataša. Jeste imali šta? Koliko ste imali ljudi? Da smo jeli. 4 komada. Četiri Mi smo baš lepo pec. 5 riba ste uhvatili. Sad ovdje ovako uz trsku ih. Kad smo vi prestali da pecamo? Davnih dana, prije jedno 2-3 sata. Što A je? mi smo se tada još i napecali preto. Vozali smo se dugo, išli smo na neko selo dole. Gdje god smo A vi ste ušli skroz otišli, i gdje ja? god smo se, ono kad smo se zadnji put vidjeli, kad smo mi ušli tamo, Tad je uvodio 2 komada. mi smo tu imali koliko? 9 komada. Nismo. 9 komada smo imali tamo i ovdje smo usput vidjeli, ovdje je baš providno do jaja. Ali ovdje ovako kad se zabodeš, evo sad sam imao kilo 45. Hoćemo mi kad E! Sad jebi ga, možemo se jebat gle ovo. Sad ćemo mi vamo, baki. Oni ladno, daj da jedemo nešto, jel imaš? Spičili. Jel imaš nešto da jedemo? Šta budale jebate? Spičili gorimo, vozali se. Jebi ga, jaj ti ekonomično. Pa ne, mi imamo sigurno dovoljno vode. Ajde nešto čelabrcnemo, brate, pa da otpecamo još malo i onda lagano usput nazad, a? Pa, brate, mislim da. Jebi ga, nismo poneli ono Akijevo, sad moram tvoje. Malo ću samo nešto, dosta mi je to, veruj mi. Malo hleba i bok. Dodlo mi. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die. And this is my game to play, to claim. Dobro. In fact, gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might ti rekao da screw će uzeti? everything
To nije to. Nije ništa. A možda i taj ne. Evo, ovo je već dobar. Ploškiće. Vraćam ja ovo. Neće džig. A ti vidio ovo? Nisam, ali sam predostio da će iz tog uhlanja izaći. Konačno mi se prilika za pančom nogu. Ajmo se pomanjiti. Pada Kazas. Lepo, ali malo, ali nema veze. Kao da ima tu još, a? Tamo onat mi na desno. Evo, ovo ti je štab za ovo opet. Za ovakvu kršu. Što je malo? Ti vetar. Meni ne ote. Čekaj. Mogu ga iskontrolisati. A tu stravu kači. Bravo Boškić. Znaš šta? Ovako kad sam egal s tobom, onda si mi zanimljiv. Ali čim vodiš, onda mi se ne sviđa. Krenuo si jutros agresivno. Pa sam se već zabirao, a moguće brate da ja stvarno ili ne znam ili pogrešim tajming ili šta je u pitanju. Mislim ajde dobro, nema šta, sve rezonski ti bacaš. Koliko ja mogu iza tebe, jebi ga da pokrijem, znaš. Strpljiv dečko, sad će ja da otim jednog od Kili. A je, da. Namjerno sam stavio belo.
Aha. Mali. 15. ljudi, 15. Šta je ovo? Ludnica. Da. 15-10. Ili, ovaj otkači se, a? I da li je to trenutak istine? I evo ga! Jeste. Ugasi pentu, jebote. Okej. Nije jako velika, ali je Dobar. dobro. To, rasplaši sve sad. O, dobar, brate, kilo i po, evo. Konter. Ajde, jebate, to je sreće, nema kraja sada. A neće on do kraja, znaš, ne, dosta je nazad ide. Ti... Brate, vidiš da radi, jebate. Strašno. Pa tu je ko ovaj moj, kilo 200. Šta imaš baterije malo? 1%. Ajde, priđemo. Čonter, ajde. Sad će jednu glavu još. A jednu voda. Jednu voda. Tako? Da. Nemaš znaš ono široki djaki, vidi se, svidi ispod. Ovo vidi se sve. Ajde, čonter, usero se da bude. A kad uzmem pravi, brate, onda je sve da. Kilo 365. Da, to je već. Kamanči izgleda. Lepo, brate. Čonterica. Ima ih tu još. Prvi put na vodi. Pa ste vidjeli što. Ušli ranije, možda bi ovdje bio pakao. Da smo ušli kad je bilo od sunca. Meni bolje i sad što smo. Viš da sad bolje radi. Probaj, bacio sam ja 2-3 puta. Probaj. A kak kad je prava, vrata, riba. Zaleti. Jači je, ali rekao ne vidim koliko. Čonterica. Brate, koliko nam je potpadalo baseva, jeba. Aj jeben. Pustio sam. To ja mislim da je ono što sam ja mu promašio. Ona čonterica mala. Ajde ima, možda nije sad. Aj jeben. Opet je tu bukom dudici. Jel?
brate, da to nije tvoj. Jeste. Hm? Čini. Čup, čup. 12. 16-12. Kakav rezultat, ljudi moji, ovdje se... Ja... I ovaj je dobar. Ha? Ujebote! Šta je ovo samo na jednom lokmanju? Ha? Au. Pa ovo je 900 možda i kila, a? Ajde, pa si samo slično. Ima i snimak, ne boj se. Sedamnaest? 17-12. Ha? Vlašić. Ne, sam rekao da je kilo. A vidiš, tu su oko ovih klanja. Brate, treba samo ove kanale ići. Koliko smo ovdje išli? Koliko smo ovdje imali komada? Koliko smo ovdje komada imali? Ja sam, imali smo, brate, pola. Mislim. Dobro, ja sam imao 3. Nemamo limit još 9 kilo, ali... Sve golduž. Predobri smo. Šta se ovdje došao? Pustio sam je ima. Jaoj! Vidi ga opet pusti. Jaoj! Šta je ovo, brate? 2 put tuče ista riba, jebote. To zakače. Kako je besan, jebote. Šta se dešava? Da! Ojoj! A ovi ako nemaju udarca, a mi ovo se nama dešava. I ovo je dobro. Ili 700 grama. Ti kad si ga zabao svaki put i on... Kakav budala. Brate, ovaj ću uzeti opet. Ne znam šta mu vidimo da sam brate. Uzmi još bolje. Pa ne znam stvarno. Ne diraj ništa. Što ideš napred? Misliš da ću uzeti, a još 3 puta. Pa brate, pecaj ovuda, evo te vidi ovo. Što bi išao? Kretena od ribe. Ha? Kakva budala, ne čujem. Ne mogu, moram, ovaj mi se raspao. Jel vidiš? Snimam se. Ma da, sve sam snimao. Krenuo. Šta? Mini, verovatno. Pustio sam ga.
Kako se ovako ne bude? Probamo ovo. Kako su besni jebote. A nemoj. Baš. Zakačenu travicu. Brate, oni ovdje swiminga nisu vidjeli. Kanda mi se čini. A? Probaj tamo levo malo. Probaj tamo levo. Jebote. Ovo, ja ne znam, mislim da se vidi na snimku ovo. Oh! Uf, ali me protas. Nije. Ovo je bilo vidio. Šta je ovo? Nije, ovo je baš ovo, ali ovo je mali bio. Treba se po... Ne znam. Da mu... This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. Nije ovo. Opa! Uuuu! Kilo. Nije zanimljivo. Life is a nuisance, tie up some loose ends. A vidio. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, Ja sam da i ta it's strana easier mora. to hide and just to lay low. Not everyone in life has got a halo. Čuješ drill na ovo, ja? Standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not A gonna give in. ne, Take a last shot, Michael J. sjebam. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast at the surface. Had to cut it up before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give an art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard. I'm hiding every card. A royal flush of love. You never know what's on. With a back to the Mac and a key where I'm at. I'm a fight, doesn't matter. I'm a piece of the net. They can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. Ne znam, ja sam 13. Jel? Ne znam. Prestao sam da brojim. 15, ja imam 16. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. Find a place with the view. The pain is never gonna Još koliko spadanja? controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Ovo ovaj, ovako bre. Find a place with the view. The Tako pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I na beloga. Ne, tamo. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep Gdje going till I snimaš? got it. Ima snim. 13 minuta kvalitetnog seksa. A?
dajemo lekcije ovim So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub. Or you'll pay up. Don't make up. Zginem je. Fuck the game up. Change up. Rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up. Play the game, bruh. Te si da ga prebaciš, jel? O, ovdje. A, vidi ga što se okreće vetar. Hoćemo tamo nazad još jednom tu. A? Hajde. Ali moramo još ovaj čošak ispred. Da. Hajde da još snimimo nešto. Da ga zabacimo odavde preko. No nećemo. Sad ćemo opet ono. Ili ja, može. Positivity. I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go-getters. Ne mogu ti baš toliko dopustiti. You know I'm always